Marahaba wangalizi wandzani watru wa heze mbawa za kimatangazo zahatru zontsi, assalamu alaikum. Leo inu rihundru ye mwananyasi Said Hassan Said, hondziani hunu. Lakini rimrenge harumwa dakika mbili, ili rihadisi pvadzima naye. Said Hassan Said, assalamu alaikum. Alaikum salam, mwanama journaliste Eridju Mohamed. Marahaba pvo rahurenga à la volée hondziani hunu na warikubalia dje rihadisi pvadzima nawe. Dakika ndzima ula ulio wa Komori. Handani, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamina furaha nkuu swafi mana wa Komori ngerudjuwa amba muhandisa uyelewa. Na baada muhandisa uyelewa ndo wekao amani ikentsi ndro harumwa masiwa ya Komori. Mwenyezi Mungu adjaanlie tsena walio mo lopitali, Mungu adjaanlie wapare unono wao jadidi. Watsahe misafara, Mungu awaswilishe harumwa hawa ya amani na usalama. Hawa ya amani na usalama, hukula mahala watsande, ha zibaraka za Mungu ne mtrume wahe. Marahaba, Said Hassan Said. We raiya Mkomori, mdru ikao ayidi ze fikra za Colonel Azali Assoumani ne sirikali hawadjau. Mwanama Said Hassan Said, e namna uonao ye hawa ya kisiasa no mshindo wa 2029, e izo wadjwandza uyeleze pvanu hindri? Handani mwananyasi journaliste mtukufu, Eridju Mohamed, ndo usalie muhuu wa idaula, usalie wandru walio mmoja na idaula inu, risalie wana wa Komori ikao waamini fikira za muhuu wa idaula. Baanda wapvo ngamtoso imudiri jimla ya daula Comores Telecom, Mwalimu Amir Hassan Noreni, pvwadzima na madirecteur ikao wafanyao hazi pvwadzima, ne ma agent, mana pvwatsina ma agent wapvo hazi kazidjonda, mana ma agent wao ndo waheya zipoto, ma agent wao ndo watsimbao, ma agent wao ndo wavurao, wao ndo watriyao zimali zontsi pia, amba ngarishukuriao wekao i connexion, mwana Mkomori nge tsabuso, nge tsabuso, umérite kweli lidaho linu ulirume, pvwadzima na wanyaho madirecteur. Mwananyasi Eridju Mohamed. Pvanu wa Komori, lazimisho wadungo shukuria muhuu wa idaula ndrondro. Wele mwananyasi journaliste wa Komori, lazimisho wadungo shukuria Président de la République, Azali. Mana neka leo wanu warongoa amba tournante ngeli ndo Ndzuwani 2029. Epvo ikao Azali hadja na lisuluhu la twaifa masiwa ya Komori yanu, Azali harenge wana wa Komori, hadja hatsanganya pvwadzima hasuluhisha. Imana ukia tournante ngendao Ndzuwani 2029. Labe sha ngo wekao kasi amini, be mi ngamwi amini, tsena ngamwi amini, mana mnu amini Azali. Wele mwananyasi journaliste. Juzi tsirongoa, hamwe makalima yangu, amba Président Azali ngerumwa hama mtrume zibovu na izinyele de kasi nazo. Mwelewa? Sade ya mtrume, ngerumwa hama mtrume. Ha imani yahe na wana wa Komori. Ha iroho ndjema yahe na wana wa Komori. Na iheli ikao bali ya Komori. Wapvo waye ngerumwa hama mtrume. Mana mtrume akofanya ndjema, be wo wandru wakomrema, na akosubiri. Halafu Azali ngesubiri. Ngelekezo Ikomori, be wandru ngwamrema na ngesubiri. Elewa? Muhimu aunde Ikomori. Mwelewa mwananyasi journaliste? Wapvo wami, ngam amini amba itournante ngendao Ndzuwani 2029. Ngamio Mnyezi Mungu pvo ikao kana zimshindao. Wala décision ya muhuu wa idaula ridjuwa mahaba yahe na Mirwadi Abdou, mana waye nde mndru wahe wa mwando apvolwa mdai na Président Azali. Harumwa hazi ndjema. Apvolwa mdai. Mirwadi Abdou nde mndru apvolwa mdai. Ha izi hazi ndjema zahe na Président Azali. Pvapvo ngam amini amba Président Azali ngena mahaba na Mirwadi Abdou, ngena mahaba ikao neka lishiye zinu, mndru adjo shinda apvinge maendeleo ya intsi inu hata hende se usoni, nde Mirwadi Abdou. Ule mwananyasi journaliste. Pvanu, mfaume, neka ngena mndru wahe, amnome ministre, au ngena wandru wahe, anome ministre, waye ngalia. Iyo aliyo na fikira ndjema, iyo ndalonka mwandzani wahe. Halafu, Président Azali haona amba Mirwadi Abdou Idarusi. Mirwadi Abdou Idarusi. Zi poste pia zipvira, atsongona lazimishwa mno ambe mdai. Mana, Wakomori mara nyindji lamishwa mno ngwelewa. Karina udjuwa ridje pvanu rongowe Azali bila karisi rongowe ndrongoo zahe. Karina ridje pvanu rongowe Ikililu bila karisi rongowe ndrongoo zahe. Karina udjuwa ridje pvanu rongowe Sambi bila karisi rongowe ndrongoo zahe. Il faut ringalie zi parcours zao, ripvimise. Eba inu wakataka, ndrongo ndrini ya shanji, eba inu wadja, ndrongo ndrini ya éliminer, eba inu wahadja, ndrongo ndrini ikao yanda usoni, usoni mwa wana wa Komori. Halafu Mirwadi Abdou, udja yahe ONICOR, nguna mbariki, iyo nde directeur ikao, amba adja mwakafa. Mana adja 2019, pvuka coronavirus, pvuka Kenneth, na washindi ya gérer wana wa Komori. Harumwa hawa ya amani na usalama. Ha prix ikao, ya ntsohole ya rahisi iyo, mndru adja naye pvanu Komori ya mwando prix ya rahisi ya ntsohole ya Azali. Mana Azali adja mwa yezi 2002, adja para ntsohole ika 250. Adja ihedze 300 hau wirengeledza université ya Komori. Wola Mirwadi. Nde Azali ya mdjo nde Azali handani. Iyo nde ihamu yahe, na iwana wa Komori, na imahaba yahe, na iwana wa Komori. Aihedze 350, hau ufanye université de Comores. Yaani kahedza bange tio poshoni, hau ufanya université de Comores. Mndru mari iyo lazimishwa remercier. Azali adja lawa, fundi adja mtukufu fundi. Ridjuwa amba wasi wana wa Komori, wasi wana wa Komori wendji, rika ralabiha na mafundi. Be ridja ripvuwa ishitswa rishila tsamba, karisi amini fundi tsena, mana fundi wahadja, izo akorongoa mwa zi discours zahe, za usikinia wana wa Komori, taabu wakozienshi, na imashaka koyaenshi, halafu wandru wadja koreve wakati wa Ali Swalihi, na waze watru wa hale amba mtsodja mna shioni, ela djo twa ntsini harumwa taabu. Yaani wandru wasika amba mna shioni ahidja nde ntsini djo la harumwa taabu. Baada ikao riko hambila wa idja jeshi, mtsoka mashaka, jeshi ila mtsodja mna shioni, mtsoka harumwa hawa ya amani na usalama. Basi mna shioni wahadja wa Komori. No. Karisi amini mafundi tsena. Yaani zi discours. Harumwa le suala la husu Mirwadi Abdou Idarousse. Amdjomwe zi habari. Okay. Wa Komori, karisi labihi na mafundi. Rihambilwa Mkomori harumwa zi discours na mabundjilio, waye kalima bawa paka wakati wa soha moja. Mkomori nge laliyo nyumba za nkatsa. Mkomori nge nshi nayi, ahidja tsodja zito. Basi udja yahe, intsohole ihedze 400 francs. Iyo nde mndru ika kodja dja risikini wasi wa Komori, waye fundi, udja yahe ntsohole ihedze 400 francs. Yezi ya Sambi ilawa, yezi ya Ikililu ila idja, hamwa maha 10 ya ntsohole ya 400 francs. Mwanasi journaliste. Pvanu Mkomori lazima twadungo yelewa. Ye andza i Komori ndo, asikinia wa Komori ndo. Ripara amba Président Azali nde mndru wa mwando asikinia wana wa Komori, ahandza wana wa Komori. Halafu Président Azali pvwadja i 2016. ONICOR ikana mndru akoiruma, tsi paka imvubwe ishisimu shahe, ntsohole ika toujours 400 francs. Wakati uwo. Hata 2019, Mirwadi Abdou adja. Mirwadi Abdou adja he ONICOR, ashukidza intsohole 300 francs. Ile Président Azali akoirumia wakati ule. Ngala, hamwa maha 10 ya Wakomori wanunua ntsohole ya 400 francs. Yaani wanunua ntsohole 300 wakati ya Azali. Sambi adja wainunua 400 francs. Azali aredjei, Mirwadi Abdou adja ishukidza 300 francs ile ya yezi ya Azali ya mwando. Baada wa wakigia na kafa. Ashinda gérer ONICOR. Na pvapvo zindru ziheye, mabawa heye, nyama heye, wanyozi commerce uno tolya heye, zuma heye, ONICOR kahedza, pvo Mirwadi Abdou asikinia wana wa Komori. ONICOR kahedza. Baanda pvapvo ako commande nyendji ntsohole pvana wanu walio pvanu leo. Basi ula ONICOR, mwaida ula amkadza mda yambehe aménagement. Bwana Komo. Iyo nde mndru ika lazimisho wa Komori, rime pvanu, rimsinganie ha zamvu, neka tournante yendao Ndzuwani, Azali amtowe nde waye candidat. Adja aménagement. Imapare pia no mwonao yaliyo hunu yandao yanu, ino Mirwadi Abdou wakati aka aménagement. Wa Komo. Bo Mungu, Mnyezi Mungu mtukufu kuna zushindao. Swahaba la Mirwadi lino lazimisho Azali alipvelehe candidat 2029. Harimwa shisiwa sha Ndzuwani. Baanda pvapvo la aménagement, Azali adja mrenge toujours ye mahaba yahe, ambeleha député. Basi ena heli wa Komo, mndru adjo rumana nayi, adjo fanya nayi, adjo pelwa mazidziya zo zontsi piya. Baada pvapvo, nge vice-président Assemblée nationale ya Komori. Baada pvapvo, nge dailiyo masiwa ya Komori, nge dailiyo wana wa Komori. Mwananyasi journaliste. Pvapvo wasi rabaki wasi ne karihimi pvanu ngeri sifu Mirwadi. Ngeri nana zi ndrongoo ikao lazimishwa rimsifu, Wakomori waelewa amba mndru inu, mndru inu, lino swahaba la kweli, lidjo shinda libaswaye masiwa Komori yanu, neka djarenge, pvanu Azali ahentsi, 2029, Ikomori itso shanji namna ikao wana wa Komori watsokubali amba Mirwadi Abdou kweli, président Azali katsungwa na atsungwa ndro. Wapvo bo mwananyasi Eridjo Mohamed, wami tsina ulisha, haina kakidjo kati para shabaha. Nidje nihambiye wana wa Komori, hususwani rilio mwa CRC, narikaliye radhi. Narikaliye radhi, rikubali, neka ngo candidat wa CRC atolwa mwa parti, rilishe upvapufu, be ngeri djulana hunu wontsi piya Mirwadi Abdou nda atolwe. Maida lishe ale Komori. Saidi, Ndzuwani ngapvo wana wendji wa siasa, wana wendji wa CRC. Ngapvo raisi wahe le jumba la mawakala. Ngapvo ye mudiri jimla wahe la douane. Ngapvo ye vice-président Mirwadi. Za baroto sagir la Mirwadi. Mwananyasi journaliste. Pvanu tsahara amba kapvatsi wana wa Ndzuwani walio mwa CRC. Ndjaharaya. Be pvanu wandru udunga mndru angiyao harimwa Ikomori, adjo wana wa Komori hali, wala kasi wone amba inu mtiti au inu muhu. Iyo nde kidhwamana, ilo mwananyasi journaliste. Iyo nde kidhwamana, halafu wami, iyo nde ndrongoo ahaku idongo ntshibiya. Pvanu tsi mali, imastehi, ukaribiye wana wa Komori, undjiye hule, uwadjuwe hali, iyo nkura na mali. Halafu Mirwadi Abdou, comportement yawo inayo, Mwali, Ndzuwani, Ngazidja pvanu. Yaani, ye uka karibu no wakazi. Iyo nde normal, mwananyasi journaliste. Mirwadi Abdou nge Zidoni. Adjuwa wakazi wa Ndzuwani waliho. Awadjuwa hali. Waenda pvale Caf du Port. Yaani, iyo nde ki politiki ya mwanadamu ikao lazimishwa le masiwa ya Komori. Mwananyasi journaliste, elewa. Wasi ngeri pvanu, hausifu zi ndjema za mwanadamu. Ngapvo mwana wa kisiasa cadre wa Azali ulio Ndzuwani, yadjo hisabuwa sawa na Mirwadi. Sisi djuwa mana, mwananyasi journaliste pvanu, ngogo wanadamu ikao amba waona wandru wao clé, be wami ngamwelewa, amba président Azali nalishe wandru clé wahe, atsahe ndeyo ikao adjo shinda, afanye pvanu ahentsi wenda. Apvendzo na wana wa Komori. Mana ngamwambiwa mwananyasi journaliste. Neka suku ikao i candidature ya mwana wa CRC atolwa amba ngende atsagulwe Ndzuwani. Ivumbulwa amba Mirwadi Abdou, haina kati muhambiya. Opposition nalawo mtsandzani, mama wa makesi yadjaya. Uwo ndo mtsanga wa baharini. Welewa journaliste, uwo ndo mtsanga wa baharini. Zabarize fikira zaho ziwashe harumwa Mirwadi. Mwananyasi journaliste, Mirwadi Abdou, fanya mwaturu urege Ndzuwani, au wende Mwali, au uzunguse pvanu Ngazidja pvanu, udemande wana wa Komori, Mirwadi Abdou. Kuna parokia swifa mbi. Wala, kuna parokia, amantsole buka nkwindzi, betsu hambiya kuna parokia swifa mbi, mwananyasi journaliste. Tsikadza wa mtukufu. Marahaba, Said Hassan Said, harumwa le suala lilo narigabili, harumwa suala djirwa djina. Ngapvo muhima mdziro ikao ngoremao wa Komoro, harumwa ze dakika za mwiso zinu, na ndi ze taabu za madji ziparihani hao pvontsi dju pvanu. Said. Pvanu, mwananyasi journaliste, ntsi inu, hususwani la mishwani ma journaliste, mukena plan A na plan B. Yaani hususwani ma journaliste, mukena plan A na plan B. Mana wanyu nde wandru ikao mtsimbao mbiya mwa ntsi inu, mtsaha mtse taabu mwa ntsi inu. Na mwana Mkomori, ngelewa amba intsi ngehendeswa kiwastwa. Be wanyu ma journaliste baadhwi, wanyu nde kina wendao mbiyo mtsaha mtse msadjadja pvanu. Muyelewa ndro amba Komori yaka hali. Pvanu population yakana Ikililu, na population yakana Azali wakati Azali yakana yezi ya mwando, na population yakana Sambi na iliyo leo yo nge différent. Yo nge différent, mwananyasi journaliste. Population yenshu Komori ya pvasa, hususwani pvanu Ngazidja Moroni, yo nge différent. Halafu sirikali, ngefanyo zi effort. Ngefanyo zi effort, be wanyu ma journaliste kamshinda mwaonesa ma sirikali ngezifanyo zi effort. Mana la mishwa mwele ndrongoo modja. amba Ingazidja, au Ikomori, tsi nde Moroni tu. Be Komori piya harumwa i Mwali ho Komori, Ndzuwani ho Komori, Ngazidja ho Komori. Na zihazi izo ikao Azali andawo nazo mbiyo, mwana Mkomori ala harumwa taabu, izo kazadja nde pvanu Azali aliyo pvanu leo. Mana tsidungu shababi tsiyo presque wami mdunga mwa zi direct zahe, Ngazidja wala mboseke Farantsa, afanya mna direct, halafu akoonesa lidjimbo la Tshekemsi, lako akohedza amba karisina madji ngeridjo enshidje, halafu ishababi yaonesa amba ngerina maha 20, nde lidjimbo lo lafanyiwa. Halafu mwananyasi journaliste, Azali wangu aliyo zini ngena maha 20. Ha? Mwananyasi journaliste. Pvapvo zitaabu zino zihandisa hale. Be pvapvo, lazimisha wandru waelewa amba ina liyo pvanu leo, nde adjana lidalao, ne Wakomori wala harumwa taabu. Mana Ikomori piya nge harumwa uundwa, neka le libundo la ezi nyumba, neka le libundo la ezi pare, neka le libundo la ezi madji. Ikomori nge iundwao. Ya pvili, mwananyasi journaliste, haina wakati muhambiya wanu, amba karina shida ripare directrice muno Komori, atrende société, hama Najida wa Said Abdallah. Najida? Najida wa Said Abdallah. Pvanu haina mndru hafanya ndrongo na zi efforts zahe. Najida Said Abdallah. Zifanyao. Handani nge sikiniyo wa Komori. Mana wono juzi iwana wa Komori, iwaze watru wa Komori, iwadzadze wa Komori, wanda Badjanani, wanda wakomia idua Mnyezi Mungu asise imvua haraka, saye udja mabeni ya madji, labe sha ngo warongoa ka asirenga, be wao wakana besoin na warenge. Baada pvapvo djana usiku ande hule madji yadungo fanyiwa. Anda obligé, il faut mutole tuyau spécial, za utia montobeni, za utia mabisi, ne mkwazi Mkomori, apare madji yao haraka, ununulwa na pompi, ikamba pvasa ino, mbatso nongwake tambiho madji yo ba kadza ye sirikali ndrabo, elewa. Ne Wakomori walongo unda madji ne zihazi zahenda. Halafu Wakomori piya kashida shukuriya izo, elewa. Halafu ayi ma journaliste, hawasi ya hanyu, wontsi piya, wanyu kamshidu wonesa zirendeshehao. Wanyu wonesa neka zirendesheha. Na ndrongo ndjema ki journaliste, la mshamkera plan A na plan B. Plan A, nde yawonesa za sirikali afanyao nyendji. Plan B, izo mbapvi titi nde za sirikali kashida zifanya. Muziwonese Wakomori wadungo elewa. Halafu wazee watru wale waka juzi Moroni. Pvanu umiya dua iyo ndjuzuri. Umiya dua iyo ndjuzuri. Ndizo ikao na mkia fundi Djibril akoonesa, tisha na mbaba sio akoonesa. Amba wanu wadjuwa umiya dua. Be dua ile, Mnyezi Mungu hara uidjibu, mana ngo wandru ikao walio wayi pvale. Halafu dua ile mkoyo mbapvale, ile imérité, mana il faut mndru amlembele Mungu, neka no nkasiki. Be mna mngaliye eba. Pvale mwaka pvale, kapsi wandru waka ma directeur pvale warenda na ima agent. Eba pvale mwaka pvale mko miya zidua, kapsi wandru waka mafundi pvale warenda dayi wanazioni. Eba pvale mwaka pvale mko soma idua. Kapvusi wandru ikao, waka mamera huno, watsimba mbi Wakomori wayeshi ha udziro. Halafu wanda pvale wadjila pvao, wadjihada yao, amba harumwa taabu. Sebe mana Mnyezi Mungu imvua itsi yao mayingu be kesiri yashuka, na mtsunguwe, mana ngamwelewa amba pvale pvaka pvale wandru wakosoma idua, ngo wadzadze wahatru walio pvale watoharifu, ngo wababe wahatru walio pvale watoharifu, be udjo para ngo wandru walio pvale, amba wako harumwa nyadjisi, pvapvo mvua kaina ushuka, na mwatsunguwe, mwato mngaliye wandru wakana daula aka pvale, neka gouverneur, neka ministre, neka directeur, neka maire, neka fundi wa shio. Mwatowe, mredjee mniye dua. Itso wasuli. Na mwangaliye. Wandru waka pvale walio na nyadjisi mwatowe, mvua itso shuka haraka. Neka na udjo kiri mle mwatsanganyihe na wandru, waka pvanu waruma daula, Mkomori atambiha ka. Karina mdjuwa mke pvale na wandru ikao waruma madirecteur, Mkomori mndru hazi wa wakana tsaha haki zahe, kashida mbazo. Anda ketsi pvala rige miyo dua, ari ge miyo Mnyezi Mungu udje ndjema, kabla udja ndjema. Wala ma journaliste wa Komori na ridonka, harumwa ikweli. Hususwani wale ma journaliste. Juzi tsono journaliste international, Ubeidillah wa Mshangama. Apviri Badjanani pvala musaka malgar laye, afilime Badjanani pvale zingama zile. Ama ngomonao, twabiya zino, pare mbi Moroni, Be kana uparo urenga gari lahe, yahe ba hanu nda Itsundzu. Ubeidillahi Mshanga barenga, wa journaliste international. Wa urongowa kweli, wa upvenuwa zikweli. Renga gari laho mbapvi ufanye mwaturu, undjiye Mtsudje hata uwaswili Dimani, udje, Adike lazimu uonese watsufanyisha ili wafanye. Na muonese nazi zafanyishiha mwana journaliste. Izo na ndo mahususu. Il faut muonese ile ki journaliste wa kweli, uonese zirendeshehao, uonese kazirendesheha. Plan A, Ikomori yundwa nyendji. Plan B, mbapvi nde yabaki na muonese i plan A. Kwatsona tamba ndrongo Azali yafanya pvanu rangu. En tout cas, tsikadza pvapvo ya hangu ya image, Wakomori narikubali, aba idaula inu, na Djidadi Said Abdallah, anomewa directeur général wa SONEDE, ngena zi effort. Ngena zi effort. No, tsumaliza. Mezi miraru, ngemalizo shirika. Au ngena zi effort. Tsikadza pvapvo. Wola hanikwa jukumu na daraki. Yanike Wakomori madji katsushinda wanika. Yapvo ngufanyo effort ndazipvi yapvo. Mwananyasi journaliste, na Djida, kaisika baka sibele ya madji. Ngapvo wandru wao ngwana roho mbi naye. Ngwana shiyengo naye. Na wao baadhwi wandru wa Moroni wakamwa zidaula inu, wao wandru wa Moroni wakana dhwamana hodo mwenga na Djida. Kapvatsi question kari kapvatsi dja madji, mana madji yadjao. Zi effort zifanywawo. Ngotsaha effort ifanywe dje? Mndru adéplacer yende pvanu madji ya nyule Mkomori apare madji. Mndru atowe mabeni yapveleha madji. Ha? Zi effort ndezipvi? Ngapvo wandru ikao, ngwao pvapvo. Amba inu na Djidadi atangulia be kase lomba fataha, fataha. Wairebulwa fataha. Iyo kapvatsi ndo shinda isise. Wairebulwa kasiri, kapvatsi ndo shinda uhedze fataha. Na Djidadi arebulwa amba ye fataha. Pvapvo waye fataha, fataha, kapvatsi ndo shinda msise. Tsikadza pvapvo. Marahaba, Said Hassan Said, harumwa ye masuala yahatru yanu. E renouveau huhisabu ya ukaya wa échoué hau wa rais. Handani mwananyasi journaliste, mndru amo ona i renouveau, lera yapvo lwazi dhwamana, na pvo ikao population, kawapara hindru, mndru ngetsongo lenga matsozi, elewa. Yaani mndru ngetsongo lila, bila kadjaremwa, elewa, mwananyasi journaliste. Mana, wanazidjana wanu waka, wanu wairwa renouveau, wanu waka mwendze huno, wakolongwa idaula, kaisenda ndro, zinu ngezindao na ine kani kondji ya pvale, ndjo tia pare la hawani, ne kani kondji ya pvale, ndjo renga avion zidja pvanu, ne kani kondji ya pvale, mdjo kameli, wadja wapvola zidhwamana, mndru kasona ndrongo, hata tsiono djana, Le Matin des Comores, tsiono djana, Ubeidillahi wa Mshangama, tsiono djana, baadhwi ya page, wahonesa amba muhuu wa idaula, haziya i conseil ya mercredi, rangu harumwa 2 semaines, ne afikiri angalie zindrongo, mana ngetsongo ona zisura nde zile zile wala kapvatsi ndrongo zishandjiwa mwa intsi. Sura ya nde zile zile na mahoti yasasanyiha, buto za buha, wala mndru kasona ndrongo mwa intsi. Pvapvo muhuu wa idaula ono kaira ziye rangu, anda afikiri angalie. Amba, niredjeze ndo wahale, mana mi ndjo hibu muhuu wa idaula Azali. Kaira redjeze wahale wale. Kaira mredjeze Shaihani, kairi amtsahe Fazul amwentsi pvahanu, amtsahe Shabuhani amwentsi pvahanu, amwentsi Biarfi Tarmidhi, Abdou Soef, yaani wahale wale, wale nde wandru ikao amba wao, walio na maîtrise na intsi inu, wadjuwa taabu za wana wa Komori. Pvanu mndru kale akadzaya, weka djutungu wa mwana. Wale, wadzaya, wale, ngwadjuwa utungu wa Ikomori. Pvapvo zindrongo za utsonga Komori basa uhe, wao pia ngwazidjuwao. Ndrongo za utsonga Komori basa uhe, wao pia ngwazidjuwao. Pvapvo Président Azali mtukufu, waingalia Mwali, Fazwili, mtukufu. Yo harumwa Mwali ngena daraja ya kihadju ikao ngena wandru ikao amba wao, kawana paro rongowa amba Fazwili nge mwi hata wakubali amba Fazwili nge mwi. Mana ndjema za Fazwili asifanya Mwali, amba shisiwa sha Mwali, izo zizidi zimbi zahe. Waingalia Biarfi Tarmidhi, zindjema za asifanya shisiwa sha Mwali. Izo nge zinyendji ikao amba neka leo washemeledza. Amba mtsa wandru wangu wanu mudje. Watsodja hao haraka. Waingalia Shabuhani. Nde namna iyo. Waingalia Shaihani. Harimwa Ingazidja. Eba kutsosifu nde zili wakana baraka. Halafu Président Azali neka leo. Arongowa renouveau na mtsahe pvanu mkentsi. Nafikiri. Inu mndru haruma ntsi inu, rangu jeshi, aivirilia, Hadja président ayidjuwao mndru aliyo na wandru, adjuwao yadjo shinda aunde intsi, adjuwao yadjo tsoga ntsi yende usoni, déjà aelewa amba renouveau wanu, wanu kasina mavuna na intsi inu, lazimishwa wasekula watowe. Yafanya shi Patro Hardani, Patro Hardani, Mwali, akana shofera. Halafu shofera hamoregia nyuma na ili gari, paka koti ya ishitswa pvale, adongo ngalia. Na zile zila wahale, shofera pvasa nonge ngalia rétroviseur. Na pvale shofera pvo tia shitswa shile pvale, leka si mngalia de wa Hardani, pvale nge ngalio de hula nda hula regia mna shidu wa nyuma ile. Halafu shefu wa Hardani akomwambia, pvanu, haina kati ngodongo kawa ini ngalia, mari ngamdongo shanji zisura. Halafu président Azali, atsongo wa kairi ni shanji wandru wanu, mana mtsongo waona de wau, wala kapsikiri ndrongo, welewa. Kairi ni washanji, ni wasekuwe. Ni waseku, basi mtsoona neka président Azali hadjarenge wandru wa nyumeni. Mtsona ntsi inu itsopvuha ngayo, tsena itsodaha madaraja za kihadju. Mana wanu kawasina ndrongo zao. Ile mana journaliste. Tsi pia, ngopvo baadhwi wao kawasina ndrongo zao. Baadhwi kawasina ndrongo zao. Ile mana journaliste. Vavo, wao lazimishwa watolwe. Tsikadza vavo. Na message wadjandza umtekeleze ho djumwa ye mahadisi ikao ndo rakanao pvanu bila shaka Said. Message yangu nkuu, nipveleao usoni mwa wana wa Komori, na risikane miheno, rilaani fitina, rilaani udunga baadhwi za réseaux sociaux, mana muono hata juzi, ngo page za tomba aéroport ya Mwali itrilwa mro, na pvale mbanda rega makartasi za ndjugu, azitria mro, halafu warongoa aéroport ya Mwali itrilwa, na aéroport ya Mwali pvanu ingia harimwa hazi za nyumeni za iwarabu wanu warenga aéroport ya Hahaya. Halafu wandru waona pvale nge iundwao, nge ifanyiwao, waono kairi watrie msadjadja, ike pvale aéroport ya Mwali itrilwa mro. Ya pvili, niambie wananyasi wa Mwali wanama, ikao harimwa ntsi wona maopposants, uhona wandru wa sirikali. Halafu wana wa Mwali walio maopposants, hazi yao ngwatsimba mbi wandru, ha udzama na utria malaho ya wandru moro, na utria magari ya wandru moro, zile tsi ndjema. Pvanu eka mndru nge pusewa, halafu ye mndru ngo mari désiré na eshelee, amba ngo wakati dua yo somwa, Mnyezi Mungu ayirenga direct, mndru abauhe, uda upusewa, anda trie daho la wandru mro, au anda trie gari la wandru mro, au anda pare mndru, amuwe mahala, mana ngetsaha Azali alawe. Be Azali no Mungu nda muhentsi pvanu, waye nda djona isuku yadjo lawa. Fataha, fataha, kasiri, kasiri, tsikadza vavo. Marahaba, Said Hassan Said, haula wakati makhsus, wakubali uharumwa ze dakika zinu ili rihadisi pvwadzima nawe. Marahaba.